What him say? Brandon Dada. Ahu. Goddess. Nyas mas. Yo, mapaso ya luka ngarashire ndi makazi bato ya iwe ndine panga itera magazi kunyesa ndi master mpaka weko nene basi ndi maika zi master so mafilisa mafasi ndili tight pa beating ngati kwamba ni bushiri sinu wana machinjiri pobwera mwakwera pire maimba za misala mwachidule zokota pick up madaliso kwano semu mavota ine ndishashani kona ndi masamba sine wakuda koma zaine zimafwamba ndiwe fana sungidwa sungandi uze yochita kukuja pa biti kukumenya sopopita nimamveka Zimbabwe, Moscow, Canada, kanabadula kitchen nikonano Canada suta kuyimba aisebu nzale yo kafana kana yaka moto pano kazimaso ndine fana wa rooks ngajeke nkazimaso iweyo sichitete iwe ndichiswa mpika sindilandira bifi ndilibe nthawe yopika kanga pofela walambula uka chita zimaso ngati wamezatambula kapeyi wakulira ati musandijambure wakumana ndi jando ati musandijandure eya wampura sidine ngarena makuopa muntu wake ndesindine ngarana kuuza umata iselai zapado zizitaye ela iwe ni mbola eti pache ndiwe jasama wabwela oswaja nikona ongo yasama I'm too classic bola kunthazi welenga zimabazi zomwe ndakunthazi tili ndi mafazi ngati sapota wa maule ukapanda kuyela choncho ngati hule mastailo ndi mpweche ineyo ndi manyetsa ositenga pamwamba ineyo ndi mamugwesa ndevu wadulila ngati kapinga wapa banki sunga ndigwese ineyo ndi full tanki nakulalada inapita FIFA lanki mafana mwachepo kila jaso mwina bato lanki zitumbuka komasanga kuyankhe muli makola maechiti mameles madene muli makola olo kuzama funda iye ndila chipiloni tola nachita kubwerekaso kwa chipiloni te amazimva udolo amazimva ushatata chose chatavala yokuda kola shatata fana wa high school sasiyani sana unavailable sinonga mochoti ineyo ndi chiselebu chipiti china sintha chinayamba kuvina mkazi wako ndo abatani fazi imudina mapiti tima aja mwina ngati ndi dina ulibe looks mwina ngati chidina wangovala ka black iko kupya ndine mfano pia ndi makila zokupya ndiwe shoti wakumana ndi wantali malooks tili nawo sidalilomera mbali iwe ndi galu ine ndeye ndi mafula di ndipasokosa pakondesa ndi mafula di kazi wako ndi wanyato amabula di sine magazi koma eshi ndi babula di iwe makape ine ndi makwila uslevu fana ozipopa utangosunga ndevu ine nifana upitadi ku glevu mafano mazipopa sinu yene levu ndikumaveka iviniso ku Jonzi ndikagwesa chiflow chikumakhala cha misozi kukhila bleda luse yane jeni ndi lozi osewo tinatenga popesa ndi amozi ndimadropa zimabazi ngati ndrapa pautotela ndine mamuna zako palibe chomatela chilungamo choti maflows tamakopela ndikuvesa kuwanga ndikasabola kopela kuti wine baton zako siku mutu kwana sukuganiza po ngati kumutu kwana baton ndawo inakale ivini olo kuvoti fana ndipo upita pakoti ndikuziwa kwanu kuli dola koma ndi mbola flow yakatukatu mwina ngati gontola kukakamila piti mani inosalola sungandije mopheka zufunika lola ndiwo 2 minutes ungakhalise chimulilenji kuganiza mopusa chimutu chikulilenji sinabwele uzapanga zasewelo tikufelanji timalapa muna dipasate tikufelanji ya bombo class sole tambo chilo panda malonje taona ukuti umafuna kamponje bombo class osamandisekelela chifukwa ine chisonika pesindi vela hu mwana ndine Brandon Dada koma risana siya ntenti kuwasila niso mitu yake koma sindu kuwasila niso chifukwa koduzi ndandula mutu bombo class zimanu zikulu chitsilu fotek wale mse Brandon Dada ahu I'm the king chilungamu ndichoti ndile lead nimadropa zimabazi paka kuchola nthiti chilungamu panga iweyo ndiwe fisi sungafike paine ndimafuna zaji jewe ndi king ine ndi mfumu nikona baby yako sindichedwa kuiglofu andumu tumina minandi ayikokela kulumu ndinechifana yoyera kwambiri mwina ngati bomu osazigwira ndifuka zitotoka ndinechifana yokuya nikona ine mangolota mabazi ni mpweje evini olokoka vota straight up sinkhaniso yomakhota for take iwe ndi bola exe niso bola ukafufuze mkazi wako ndinambola aiwe yo ati tu ina 150 ndi beat ya BFP ndikona tikachedwa tikulanda baby ndifafano pia ndikona ditima nye uzikiririza yoncho okay ndikumenya iwe bombo glad ndamuyimbira foni kadino chani ndisiye ndimenyetu nakulidwa chifukwa chani ndisimenya palipepo